Tuni Bible study sung kong pulak nop sia bang hiam cih leh Topa Jesu i kammal ka la uh phinbilvang sung a tum tu sia sumhau khat Pathian gam sung a tum tu sangin a awlzaw hi cih tawh kisai in ah tawmcilik a tomno study i vawt pah tu hi. Hih sumhau pa tawh kisai sese Lai Siangtho mun thum sungah ki-at hi. Lungdamna thubu masa thum ahi Synoptic Gospel a kici Matthew, Mark, Luke tu teng thum sungah ki-at hi. Matthew in ah a lian 19 a no 16 panin ah 30 sung dong sumhau tangvalpa le Topa Jesu kipaupuina na ciamteh a, Mark in ah a lian 10 a no 17 panin ah 31na sung na ciamteh hi. Luka in ah a lian 18 a no 18 panin 30 sung na ciamteh hi. Hi na hih teng thum sungah a tepteh dan uh tawmcilik teh pulak pah tong in ah ka la uh tawh kisai son mai in ah. Matthew sungah sumhau pa in ah Topa Jesu sia siapa awng cisah ciangah Topa Jesu zong in ah bang maw zo ki hiam cih leh bang hangin ah na phate tawh kisai kei hong dong niam, a pha khat bek om hi ci maw. A hiang Mark le Luka in ah bang ciamteh hiam cih leh siapha awng cisah. Tua Topa Jesu in ah a zo kik ciang bang hang siapha awng ci niam, a pha khat bek om hi, Pathian sim ngawl dang kuamah pha ngawl hi ci. Tua sung tawmcilik kilamdang maw. Ciang Matthew teptehna sungah thukham theampo na zui zo ahih leh na cial cing nuam leh cia kihta na neisa theampo zuah teh mizawngte hawmtan ci. Mark sung le Luka sung i et ciang bang na ciamteh hiam cih leh na cial cing nuam le ci ngawl a, Mark in ah na kisap khat bek om lai hi ci. Ciang Luka in ah bang ciamteh hiam cih leh na khat na sep tu kisam lai hi ci maw. Hi na hih teng thum sungah kilamdanna tawmte om maw. Mate in ah na cial cing nuam le na van teng, na neisa teng zuah teh mizawngte hawm teh kei hong zui tan ci, tua sia cial cinna hi. Mark le Luka in ah na kisap khat bek om lai hi. Luka in ah na sep tu, na khat na sep tu kisam lai hi ci. A hiang tua tangvalpa in ah, tua sumhaupa in ah siam ngawl a, mai khingsa cia hi ci sia Lai Siangtho sung i mu hi. Tua sia ciangah a nungsang pan ah Topa Jesu in a nungzuite kungah a sinpiak kikna Matthew teptehna le Luka i teptehna kibang hi. Bang ci hiam cih leh Matthew sung le Luka sungah bang ci hiam cih leh hih bang sumhaute Pathian gam sung a thet tu sia bangzah ta haksa hiam, ka la uh khat phinbilvang sungah tum le awlzaw lai hi ci lui lam hi maw. A hiang Mark in ah bang ci hiam cih leh hih bang sumhaute Pathian gam sung a thet tu sia haksa mahmah hi ci bek ahi ve. Hiang Matthew le Luka in ah ka la uh khat phinbilvang sung a tum tu sia awlzaw hi ci. Hih ciangah scholar te i lai-at ka sim khat sungah bang mu hiam cih leh Topa Jesu i ka la uh phinbilvang sung a tum tu ci kammal siasia hyperbole ci a, hyperbole ci ciangah Kawlkam ah atidayawuti lengka maw, atidayawuti lengka ci siasia a piang thei ngawl tu khat hi kei khat ah i son sia. A piang thei ngawl tu khat uang kia i son khat siasia atidayawuti lengka ci hi, hyperbole ci hi. Hi ta na scholar te na Topa Jesu na ka la uh le phinbilvang a sonte siasia tua hun lai ah phinbil sia amate hun, Topa Jesu te hun laitak amate omna region sungah phinbilvang siasia a nobel a vang a pauh sung pan nobel hi ci ve. Ciang ka la uh siasia amate sai ci khong, dinosaur ci khong om ngawl hi ci ve. Ka la uh sang a lian zaw ngan hing tua region sungah om ngawl hi ci ve. Tua hi manah nganhing a lian bel khat tawh khai nai a te. Nganhing a lian bel khat ciang a vang a no bel khat tawh a sonte siasia hyperbole hi a, atidayawuti lengka hi. Tasia na bang pulak nuam hiam cih leh mihing i hanciamna, mihing i phatna, mihing hoihna khat zong tawh Pathian ngam sung kitheng ngawl ahina Topa Jesuh in a pulak nop man a, bang hiam, exaggeration, uangsonna a son hi. Tua sese impossible, maphit nai ne a yau, a hi thei ngawl thu sia son nuam hi ci ve. Laibu ka sim khat sungah, sermon ka sim khat sungah hi leh bang bang a hiam cih leh, Israel minamte na kul a nei uh ciangah, Jerusalem kul cih khawng, Jericho kul cih khawng, kulpi a nei uh ciangah, maluai pauh a pusuah pah theihna tua keih no vawt hi ci, tua sese phinbil vang nau hi ci. Tua sia sung se mihingte le pai thei. Ka la uh sese van a van teng khesiat henate khup dinna tum le tum thei hi ci ve. Tua sese sermon at se pana, laibu at se pana, mihingte vantung gam sung i tum theihna tua sese kiniamkhiatna kul hi ci a, kiniamkhiatna lim a lahna tawh tua bang a son hi. Ahi hang tua sermon ki-at, sontena ki-at sia tawh kisai, scholar te i muhna, leisung tangvan a to kihte i etkihna laibu khat ka simna sungah tua bang phinbil vang keih ci om bo ci. Tua hi ciangah hi sese kiniamkhiatna tua sonna hoih mahmah ahi hang, Topa Jesuh in hih sungah ka la uh phinbil vang sung tum tua ci sese a piang thei vet ngawl thu, mihing sangpa piang thei vet ngawl thu hong sonna hi ci ei ve. Mihing sang pan hanciamna khat zong tawh piang thei ngawl. Mihing sang pan hoihna khat tawh zong piang thei ngawl. Mihing sang pan sia lungua impossible hi ci a hong telsak nopna hi ci. Tua hangah a nuai panah Marku a lian 10 a no 27-na bang en lang, mihingte a tu piang thei ngawl hi, ahi hang Pathian a tu na theampo piang thei hi, a ci sese tua sia hi. Hi ta na tuni ka la uh phinbil vang sung tum tua ci sese lungua a piang thei ngawl thu hi, ahi hang Pathian a tu in a piang thei hi. Tua hi man ngupna na nga zo, Jesu Khazih na ngum hi, kei ngupna nga zo khi hi ci a na tel ahi leh, nangmai hanciamna tawh na nga ngawl ngupna sese tankih tawh kingaihsun nawn hi in, tankih thei ngawl hi. Ahi hang khialna na vawt kik in a ahi leh na chinnopna na tankih tu hi. Tua man chinnopna na tan leh ngupna tan hi ngawl a. Tua ahi manin a mit zeini Bible study sung ka pulak bangma thudikte, thuman mite, thutangte sali vei a puh zongin a, a thoto kik veve tu hi ci. Peter le Judas Iscariot nuntakna en kah leng, Peter zong na Topa Jesuh thum vei nial zei, taisan lai zei. Judas na Topa Jesuh zuah zei, nial zei. Ahi hang Judas a give up hi, ama thokik nawn ngawl hi. Kisih kik petmah hi hang, kisih kikna man ngawl hi. Kisih kik ci sese siatnate nusia, Pathian sangah a hoihna sang zotna hi. Peter sia kisih kik hi, tate a hoi ngawl a nialna teng nusia, Pathian sang hong zuan kik hi. Thinglamteh zuan kik in a, thuciamna mai-ah hong zuan kik, zuan kik hi po leng, tuni ngupna tawh i ngasa chinnopna sia kitan thei mah hi, ahi hang Topa na hong pia kik thei hi ci sia tuni nang pulak nuam ing. Topa na zangai khat sim tung thupha pia ta hen.